YouTube anŭn, thâo ngă YouTube anŭn, thâo ngă dơ̆ng. Ñu. Ôkê, bơni ih lu ayŏng, sui ta hmâo bưp ayŏng adơi ta, pơrơđah brơi mơdih anŭn ta bưp hrŏm pit hăng tơpul kơ iâu kơ group anai ta hiăp tơ ayŏng adơi ta, kiăng tơlơi ră ruai anŭn. Hiư̆m pă tơ ih ƀuh hơdră ayŏng adơi ta hiăp tăm tih hiư̆m ƀơi lĕ. Tơ ih pơmĭn ih pô ayŏng. Ta hiăp mơdih ta ka, ia rah hăn, top. Anŭn pơhiăp. Hiăp. Pơhmư̆ biă anŭn hrup ia kơ ñăm anŭn kơ rah tăm, ta anŭn, tăm ră, rah hăn hrup ia đe, phik anŭn, hơđŏk anŭn, ƀă. Ta tăm tăt ia dah phân tích hiư̆m pă, hiăp anŭn. Anŭn, kơ hăng gơ̆p ta, hiăp pơkŏn pơkŏn hiư̆m thâo, tơ mơ̆ anŭn. Hiăp. Anŭn kơ ră anŭn dŏ gơ̆p ta tơ anŭn tơdah hrup ia kơ mơ̆, tơdah kơ kiăng pơhiăp mơ̆ng ñu, brơi kơ hiăp, ñu pô yơh tơ mơ̆ anŭn hă ƀôh. Hiư̆m pă ih dưi. Ih anŭn, hă? Laih anŭn, ih ƀing ayŏng adơi ta mĭn yơh dah anŭn hă. Lơlơi pô thâo. Ta pơhiăp ñu pô yơh tơ mơ̆ anŭn hă. Tơlơi ta, tơ mơ̆ anŭn hă. Hiư̆m pă anŭn, tơlơi ñu, gah anŭn tơlơi thâo ta, tơlơi thâo ñu, anŭn hă. Ta čang pơhiăp tơ anŭn, yua dah anŭn, anŭn, kơ mơ̆ng anŭn hlŏm, ƀu djơ̆ đĭ, yua dah anŭn ta pơhiăp lô pơkŏn đĭ, lan pơkŏn đĭ, anŭn hă. Ta ƀu hmâo ñăm ôh, kơ rah anŭn hrup, tơlơi ñu pơhiăp, anŭn hă. Git ñu tơdah lĕ pô pơhiăp mơ̆ng ñu hiăp yơh, ră ruai brơi ñu, brơi anăm hiăp dơ̆ng. Yơh, yơh. Adơi, yơh, bơni ih lu. Anŭn tơi kâo ƀuh kâo pô hă. Kâo pơmĭn kâo pô anŭn bruă ñu hiăp anŭn bruă ñu, ta bruă ta mơ̆n. Bơ yơh anŭn tự do anai yơh, quyền tự do anai yơh. Tui lĕ ih kiăng ih hiăp, bruă ih hiăp. Samơ̆ bruă ñu lĕ ai ñu, samơ̆ ta anăm liên quan kơ bruă ñu. Tui bruă ayŏng adơi anai anai, ih hơdip pơ Mi, ih lĕ, ih quyền, ih dưi mă bruă Mi, ƀôdah dưi mă nao văn phòng anai, văn phòng adih anai yơh. Bơ kâo mơnuih tị nạn lĕ, bruă kâo dưi ngă lĕ, mơ̆ tui dưi, pơdah đi truyền thông, ƀôdah yơh pĕ ñăm, ƀôdah đuaĭ tui đi lĕ Thái Lan, ƀôdah yơh mă dram gơnam mơ̆ng anih arăng, mơ̆ tui anŭn hă. Samơ̆ lĕ ta anăm brơi ôh tơlơi anŭn lĕ, ta pơrŭng hĭ, ƀôdah pơrơngot hĭ anŭn ñu kăn mơak lĕ mơ̆ kơ ƀuh anŭn. Yơh. Kâo mơ̆ mĭn, yua dah anŭn, ñu anŭn jing sa čô kơ, mă ñu arăng, yua dah kơnuk kơna Yuan mơ̆n pơdjai, tơ mơ̆n. Ñu đĕ yua kơ, ñu kruh pơ anai yua kơ anŭn mơ̆n hrup anŭn hă, arăng tơ biă. Pă đĕ ñu pơ anai. Kăn ai ñu ƀu kruh ôh pơ anai, tơ mơ̆n anŭn hă. Yơh, yơh. Anŭn yua dah hiư̆m pă ta, tơlơi ñu hơdip pơ čar Mi rơngai đơi, gleh ñu wơr bĭt lĕ hĭ mă ñu djai yua kơ arăng tơ dŏ ngă gleh. Anŭn hă. Anŭn. Ta dua dơ̆ng hiư̆m pă ñu dưi pơhiăp, tơ anŭn, anŭn hă, kơ mĭn hiư̆m pran. Năng ai ƀu blŏng bơngăt năng tah, yua dah kơ bruă kơ đi čar, tơ mơ̆n anŭn dêh ayŏng adơi, brơi dêh ayŏng adơi. Anŭn hă. Mĭn hĭ bruă tơ yua, yua tơ hmâo čang mă bruă, tơ mơ̆n anŭn hă. Anŭn. Mĭn tah, ta, tơpŏng tơlơi rơngai, anŭn hă. Yua kơ ñu mơnuih hĭ tơlơi lĕ, mơnuih thâo lĕ, anŭn hă. Anŭn ta mĭn hrup ñu ƀu čang mă bruă arăng tah, tơ mơ̆n anŭn hă, wă. Anŭn hă. Kăn ñu ră anŭn anăm brơi arăng mă bruă ôh, ƀôh. Anŭn. Tơ anai tơ dih, gleh tơnap tap, rơwă jih pô, anŭn ƀôh. Ăt ba ră pơ hlơi, hlơi, pơ anai brơi kâo mĭn mă bruă, tơ mơ̆n ñu ră ñu mă bruă, gleh brơi ñu đôč, anŭn tơnap brơi ñu, anŭn hă. Tơ mơ̆n anŭn hă, ta mĭn anŭn tơ. Ñu čang mă bruă anŭn, ñu khŏm tơnap, tah ñu ƀu čang mă bruă anŭn, mơnuih pơkŏn mă bruă, tơ mơ̆n anŭn hă. Tơdah ñu dŏ đôč kơ, anŭn. Đe lai pơ Việt Nam đe dơ̆ng, lui hĭ mă bruă tơ mơ̆n anŭn hă. Yơh, yơh. Lĕ pă tơkai ñu, pă kơnang ñu, anŭn hă. Yua ñu ră ñu kruh leh čar Mi, leh ñu ră ñu dơ̆ng leh mă, kơ hă, kơ hă, M, kơ hă, M, kơ hă, MJ. MJ. MJ, FJ. MFJ. MFJ, yơh. Anŭn tơdah ñu pơdơ̆ng tơpul anŭn, ƀôh, jing hiam, hiam brơi kơ tơpul yơh, tơ mơ̆n ană plơi pla ta yơh, tơ mơ̆n anŭn hă. Ơ lah. Lĕ ba lan lĕ ñu pô pơdơ̆ng anŭn wĕ, anŭn hă. Anŭn, hơdră prăk anŭn, gah anŭn đôč ñu, anai lĕ dơ̆ng ñu ƀu čang ta dơ̆ng. Tăp, hơdip, Lĕ ta tơlơi rơgơi kơ ñu mơmĭn anŭn, ta hmâo anŭn hă. Ta mơnuih ta duah arăng ta, tơlơi djơ̆, tơlơi djơ̆, ta tơlơi ƀuh hiăp ƀu djơ̆, ta ră ƀu djơ̆, mơtam yơh, ih kâo ră ƀu djơ̆ ta. Ơ lah. Djơ̆ yơh lĕ, ơ yơh. Anŭn yơh anai, tui kâo ƀuh anai, ayŏng kâo hmâo mơ̆ tơlơi rơngot kơ met wa, ayŏng adơi ta tơlơi pơhiăp, mơ̆ ta hiăp tông pơtih tông mơnai, tơlơi ruă ruê anai kiăng ayŏng adơi ta thâo. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ta dŏ, hmâo dŏ pơ Mi lĕ mơ̆ đa. Đa lĕ hiăp lĕ, ƀing ih anăm hiăp ôh, anăm hmư̆ ôh, hiăp ƀing pơ Mi, ƀôdah hmư̆ ƀing pơ Thái, ƀing ñu dŏ pơ Mi lĕ ñu. Ñu lĕ bruă anŭn hlơi anăn ñu Siu Hlon hă, Siu Hlon, nick ñu. Nick ñu Facebook ñu lĕ Siu Hlon ñu, ñu čih ñu hiăp rê lĕ ñu hiăp đĭ mơ̆ng Facebook. Ñu lĕ ôh ană plơi pla kơ anăm hmư̆ hiăp ôh, ƀing pơ Mi anai, lĕ ƀing pơ Thái anai, kâo ih dŏ pơ Mi anăm hmâo hơget ôh. Hiư̆m pă anŭn tơlơi mĭn ñu anŭn ñu pơtô pơ Mi mơ̆ hiăp anŭn tơ hiư̆m anŭn tah pran jua ană ƀôn sang lĕ. Siu Hlon, Hlon. Siu Hlon, Siu Hlon ñu. Hlon. Hlon, Hlon. Hlon, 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 Hlon kâo lăng anai. Kâo ƀuh ƀing găp tăm ĭt kâo lah. Hmâo ñu ƀĭt kâo mơ̆n anŭn, pă weh. Hmâo ƀĭt lơi kâo wơr bĭt yơh, nick ƀai ƀăm ĭt kâo anai. Ruă ruê anŭn pơ ñu lĕ dŏ pơ Mi lĕ ñu lĕ tơi kâo pô anai kâo ƀu thâo bruă hơget ôh. Kâo dŏ hơjăn păn kâo ñu lĕ. Pơ dŏ hơjăn păn hiư̆m thâo bruă ñu lĕ bruă arăng anŭn kâo ƀu thâo ôh, ñu kâo ñu lĕ yap mơ̆n tui Ama Čăm ñu lĕ. Tui Y Duen, lĕ tui gah ană čư̆ ñu lĕ ƀu ngă bruă ôh ñu lĕ. Pơ ñu hmâo hyu hăng arăng hiư̆m ƀu thâo arăng ngă bruă, ƀu ngă bruă anŭn kơ lĕ. Biă lah, ñu mă pran, arăng mă bruă ñu mơ̆ ñu thâo. Pơ ñu anai ñu dŏ ñu tui kâo ƀuh anŭn tơlơi pơmĭn ñu anŭn ñu đing gah Yuan yơh kâo ƀuh anŭn. Ƀu brơi ngă ôh. Leh dơ̆ng, ƀing pơdŏ Canada anai yơh, kâo kiăng ruă ruê, dŏ Canada dih. Ñu leh anai anŭn, ƀing ñu anŭn, ƀu gưt tĕk kơ bruă ană ƀôn sang Đêga dơ̆ng tah. Tơdah tĕk ană ƀôn sang Đêga ñu lĕ Yuan ƀu ngă pơhră ñu tah ñu lĕ. Yuan ƀu ngă pơhră ƀâo lañ ană bơnai ñu ƀu dưi tah ñu lĕ. Anai ƀu gưt mŭt kơ Đêga tah, dŏ hơjăn păn ñu mŭt kơ Yuan yơh. Anai mă anai kơlañ kơ thâo, thâo mơ̆n tah kơ ană plơi, anŭn mă anai kơlañ thâo mơ̆n ñu. Gah Canada anŭn. Ană Jrai ta ñu hiăp kơ rah ană, ngă hră hla ar blan, ƀơ. Ta, kơ rah ñu čŏk rah Yuan ôh hmâo tơlơi dưi, anŭn hă. Rŭng tơlơi dưi, ƀơ yơh, anŭn hă. Anŭn, pơ anŭn dah ñu, dŏ Canada, ñu nao, ñu Canada lah, mơnuih mă bruă Canada dih. Tơ̆ng mơnuih mă bruă tŏ, ană mơnai ñu. Ñu Nam hă tŏ ană anai ñu hă, tŏ mơ̆ hă ƀơ. Tah Việt Nam, ană, kơ rah tŏng ih, yua dah ană, brơi sang anŏ ñu dưi truh, tŏ mơ̆ anŭn mă. Kah ană, mơi ƀu chấp nhận ôh, kơnuk kơna mơi ƀu chấp nhận ôh, ƀă. Hiư̆m ñu dưi truh lah, anŭn ƀă. Yua kơ ƀing mơnai mă bruă, čă tui Yuan, tŏ mơ̆ anŭn, mă bruă, mă bruă ană, dua, anŭn hă. Ba brơi kơ ñu, ba brơi kơ ñu mă bruă ană, pơdơ̆ng, kơnuk kơna kơ ñu, djuai ania kơ ñu, ƀă, anŭn hă. Arăng hiư̆m thâo ba rai dơ̆ng, ba rai ngă hơget dơ̆ng. Răm jih tŏ mơ̆ anŭn ba, anŭn brơi, thâo brơi ñu dŏ kơtăp dih, hiam hloh, ƀơ, anŭn hă. Anŭn lah. Gơ̆ng gih kơ dih, tui anŭn lah. Ană Jrai kơ khua mua mă bruă kơ ƀơ. Yơh, yơh. Lĕ ngă ƀu hiăp, ƀing khua mua ta ngă tơ hră hla ar yơh, tŏ mơ̆ anŭn ƀơ. Ñu ƀu čang, ñu hlŏng ƀu hmâo hiam mơ̆ ană mơtam, tŏ mơ̆ anŭn hă. Yua kơ ñu ƀu čang, anŭn mă bruă đi čar, djru kơ ñu, ñu ƀu čang, tui arăng, tui arăng hiư̆m tơ̆ng ană arăng. Anŭn. Yua kơ tui. Mi anŭn, tơlơi Yuan ƀu čang ngă bruă kơ hră hla ar, kơ ană pơ Mi, kơ pih Mi, anŭn ƀơ dah. Mi mă lah. Anŭn ƀu djơ̆ Yuan. Hă? Anŭn yơh. Anŭn. Mi ngă hră ar, djơ̆ Yuan ôh ngă hră ar. Anŭn hă. Tơlơi hơget ngă gleh pơ dih anŭn, ta pă pă Mi, anŭn hmâo hơdră bruă dơ̆ng, jra ñu pral kơdal tañ kruh dơ̆ng, ƀơ. Ĕp Yuan dơ̆ng, anŭn hă kơnuk kơna čar arăng thâo ĕp Yuan. Ƀơ Yuan ta ñu Yuan sa ñu dơ̆ng ĕp ƀu hơget lĕ. Ñu hmâo ĕp ôh, anŭn hă ƀơ. Tơ ngă năng soi dôm thŭn, tơ pluh thŭn, tơ mĭn, tơ hmai yơh, anŭn ƀơ. Kăn ñu ñang yơh hră hla ar ƀu geh, ƀu djơ̆ kơ ngă ra ngă. Anŭn kâo pơhiăp. Yơh lĕ yơh. Yua anŭn ta ƀuh tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang Dêga ta lĕ ñu kơƀah đơi ñu nao pơ arăng nao kơbang. Anŭn kâo lĕ lu wơ̆t dah kâo ruai đơi anŭn arăng hil mơ̆ ayŏng adơi ta. Dah kơ lĕ Yuan, Yuan arăng hil mơ̆. Pơ kơ lĕ Yuan nao mơ̆ng Việt Nam anai truh pơ Mi đĭ ñu bang kơ Mi mơ̆n. Pơ ta nao pơ mơ̆ng Việt Nam mơ̆n ta, ta nao ƀu bang ôh Mi bang kơ Yuan mơ̆ ngă ƀơi hră kơ ƀô̆ lač ană bơnai. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn ƀing ñu anai. Kâo ƀu thâo tơ kâo. Ta, ană ta bang, yua kơ ta, kâo ƀu hmâo hyu hơget ôh ta bang, ta hmâo anŭn hă. Ta bang arăng, arăng djru ta, brơi ñu djru yơh, ƀă. Kŏt Jrai ta kar kaĭ mơ̆n, Jrai ta čang djru, ta brơi Jrai ta mơ̆n, Yuan čang djru, ta djru, brơi Yuan mơ̆n, Mi djru ta djru. Samơ̆ anŭn bruă hơget ta mă bruă anŭn ƀơh. Anŭn. Ček mai yơh, mă bruă, yua dah ta čang hmâo anŭn, mă bruă djru ta ayŏng adơi ta pơplai dah, ta mă bruă yơh, ta mơ̆n anŭn hă. Hiư̆m ta anăk lĕ, anŭn hă, mă bruă pơrŏng ta. Hrup gal ôh, ta mơ̆n anŭn hă. Ơ lah. Lĕ, lĕ yơh. Anŭn mông anai, bơni ih lu ayŏng hă, hmâo mơnit mông ta hiăp anŭn anai hmâo 11 mơnit laih, hmâo mơnit mông dơ̆ng ta ruai ayŏng adơi ta ayŏng hă. Bơni ih lu. Ôkê, bơni ih dih bit.